Hello, hello people do meu coração. People, todos os caverdianos no mundo inteiro. Loucura o quê? Suavidade total. E é tchatchas ali mais uma vez, uma episódio. Depois de um bocado de tempo que nunca tinha postado vídeo na YouTube. Hoje tem postou um vídeo bem radical, hoje coisa bem radical. Minha mãe e a mulher não resolvi para fazer, nunca sei nem mais chama aquela coisa là. Oui, c'est parachute quoi? Mais ça, mais, non, mais ça c'est français, je sais pas comment dire ça. É um paraquedas de um corda na barca. E na mar, botei um corda e botei um paraquedas, ok? Ok guys, então, daqui a nada, tivemos o episódio, toda essa aventura. Andei com cagaça, andei com medo da merda. Mas até fazer, depois jogamos tudo em color, na vídeo, espetacular, coisa tudo bonitinho, é nóis, ok? Daqui a nada, não te mostro o episódio tudo enquanto. Beijinho, beijinho, trululu. Bye bye, speak you.